Operator eo an, team eo an eṃṃaan eo ālikin. Youth eṃṃaan, eñin. Nasty. Operator eo. Ajri, ajri. Klaji ya. Klaji. Aijeka. Bulu, kabbokbok ṇae kūlu.